Primeiru-Ministru hirus jornalista, tanba jornalista interpreta sala xefe governu nia deklarasaun. Kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hakilar jornalista ida iha resintu Palásiu Prezidensiál, bainhira jornalista husu pergunta ba xefe governu kona-ba transferénsia pasiente ba Atambua. Ho lian maka'as, Xanana Gusmão klarifika katak seidauk iha desizaun ruma atu transfere pasiente ba Atambua, tanba presiza halo uluk observasaun ba fasilidade ospitál nian antes foti desizaun. Saida? Seidauk be. Seidauk be. Seidauk fó informasaun ba be Ministra Saúde ka kona-ba iha atu transfere pasiente ba iha. La'ós atu transfere. Ha'u nunka dehan ida-ne'e. Haree be. Atu bá haree kondisoens iha ne'ebá. Karik iha moras ruma ne'ebé ita presiza, ita haruka bá. La'ós atu haruka hotu. Taka tiha ospitál Guido Valadares. Kuandu rona tenke buka komprende. Ko'alia Tetun ka lae? La ko'alia Tetun. Ko'alia Mambae, ne'e mak ita ko'alia ba. Ne'e mak la atu transfere fali. Ha'u loron ida dehan tiha ona, kuarta-feira kotuk ne'e ha'u dehan. Prezidente liuhusi ne'ebá, nune'e, nune'e. Ne'ebé di'ak, tanba ida-ne'e maka. Até ha'u temi dehan milagre, ne'e ka lae? Iha milagre ida akontese ne'ebá. Ne'e ha'u sei lembra, ha'u katuas ona, mas sei lembra, iha milagre. Haree, tenke tau iha ulun, la'ós grava de'it, grava de'it, publika tiha, aban mai husu fali. The same. Asuntu hanesan, aban husu fali fali. Iha loron 6 fulan Marsu tinan 2025, Primeiru-Ministru hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika. Iha sorumutu ne'e, Xanana Gusmão simu informasaun husi Ramos Horta kona-ba ospitál balun iha Atambua. Hafoin enkontru, xefe governu deklara ba jornalista sira katak governu sei halo análize ba fasilidade ospitál nian molok foti desizaun. Maibé deklarasaun ida-ne'e jere diskusaun iha sosiedade nia leet, no ema balun halo krítika oioin hasoru xefe Estadu no xefe governu. Iha mós mídia balun ne'ebé hakerek katak governu iha planu atu transfere pasiente ba Atambua. Tanba ne'e Xanana Gusmão konsidera jornalista interpreta sala Primeiru-Ministru ninia deklarasaun. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.